Governadór BCTL Helder Lopes hateten, kustu tranzasaun Visa Card ki'ik depende ba kompetisaun husi banku sira. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, rekoñese Visa Card iha banku balu kustu tranzasaun boot. Maibé tuir governadór ne'e, kustu tranzasaun Visa Card ne'e tun depende ba iha banku sira ninia kompeténsia, bainhira iha banku seluk iha ona kartaun seluk, kustu ne'e mós sei bele tun. Pagamentu dijitál ne'e liuhusi meius rua, ida maka ho kartaun ne'ebé ke Visa, Mastercard, UnionPay. Bainhira ita bá loja, ita bele selu ho ida-ne'e, mas ninia kustu tranzasaun dala ruma boot uitoan kompara ho aban-bainrua ita selu ho QR ne'e, telefone ne'e. Tanba ne'e maka ne'e orsida konforme ba kliente sira maka hili opsaun. Hakarak uza kartaun ka uza telefone hodi selu, ne'e konforme sira. Em prinsípiu, bainhira iha ona opsaun sira-ne'e, ida-ne'e sei dudu kompetisaun para dala ruma kartaun hanesan ema sira ne'ebé ke fasilita ba pagamentu ho kartaun ne'e, hanesan Mastercard, por ezemplu, Visa ou UnionPay, sira mós bele hatun sira-ninia kustu hodi fasilita tranzasaun husi kliente sira. Governadór ne'e mós esplika, durante ne'e, sidadaun Timor-Leste balun mós uza ona kartaun Visa Card no kartaun UnionPay hodi halo viajen ruma ba estranjeiru no iha sidadaun balun mak seidauk iha koñesimentu uza. Tanba ita iha Visa, kartaun Visa, kartaun Mastercard, ho kartaun UnionPay. Ida-ne'e loloos ita kuandu kaer ne'e, ita bá ne'e, ita bele uza iha fatin hotu-hotu. Ita labele lori, ita la presiza lori cash. Ita bele uza ida-ne'e hodi halo pagamentu, dada tan osan, por ezemplu, ita bá Indonézia, ita bele bá ATM, dada osan iha ATM bele. Só ke ita-nia maluk balun seidauk komprende buat ne'e, tanba ne'e mak presiza edukasaun mós. Daudaun ne'e pagamentu dijitál ne'ebé iha Timor-Leste mak hanesan Visa Card husi Banku Nasionál Ultramarinu no UnionPay husi Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, BNCTL. Romualdo Neves, Emerencia Martins, GMN.